Halo guys, terima kasih telah mengunjungi channel saya. Semoga Anda bisa terhibur. Dan kali ini saya berada di mana? Di Lotu, di Kabupaten Nias Utara, tepatnya di Training Center Oseda. Ini dia view-nya, mantap sekali, bro. Ini ada kolam renangnya. Ini kolam renangnya. Di sini juga ada restoran nanti, ada juga penginapan, ada juga aula pertemuan. Kalau misalnya Anda ingin berlibur, silakan berlibur di tempat ini ya, guys, ya. Oke, sebelum kita sampai pada pokoknya, jangan lupa dulu di-like, di-share, dan di-subscribe channel ini supaya saya bisa lebih bersemangat untuk membuat konten-konten yang berkaitan dengan budaya Ono Niha, lebih kepada amaedola atau lebih ke peribahasa ya, amaedola peribahasa, dan lailö atau syair-syair yang mengandung makna tertentu. Oke guys, tabörötaigö nomoro sara atau si föföna. Böi töndraigö mbalö molö, böi tondroi mbawa galitö. I'ohe'ö lö famakhölö, ikhozi'ö lö fa'ahakhö dödö. Hadia geluahania? Eluahania, na so gamuata ni'ilamö si lö eluaha, samakiko ya'ugö, samakiko banuamö, samakiko fa'aurimö, samakiko keluargamö, ba böi falua ia. Terkadang ita, ta'ila nasa lö baga gamuata da'ö, ba talalau manö. Lamane-mane ba gamaedola, ha börö wangago wamelai. Eluahania, böi falua sa'ae na no ö'ila lö baga. Contohnya lagi, na ö'ila nasa wo'omo nawöu no baga-baga wonukhania, ba böi tuko sa'ae da'ö, ifatö duturumö. Ifatö turumö, ifa da'ö, si so khöu ya'i, da'ö manö ua tuko-tuko ua. Oke. Dan beralih ita ba numero 2, amaedola numero 2, hulö sanaru famasua, hulö zanaru tanömö, da'ö nibasiu nitanömö, da'ö zowua nihayaigömö. Hadia geluahania? Fefu nifaluamö ma'ökhö, irugi zi sandrohu fa'auriu ba gulidanö da'a, da'ö dania öbasi ba ginötönia. Na ötanö mbua gae da, ba na inötö mowua gae da'ö khöu dania mbua gae nibasimö, lö öbasi mbua wanio. Ha? Eluahania na korupsi ndra'ugö dana desa ma'ökhö, ba i'alui-alui'ö KPK ba ginötönia dania ibe khöu zura cinta. Ba efa da'ö sa'ae ba ibalo-baloi ndra'ugö si tou alitö narako, ikhozi'ö si lö harumani. Si mane da'ö. Nomoro 3. Tolo-tolo faoma fanolo. Lö utölö'ö, ba böi ötölödo. Khai-khai ba sinali gai, si faoma ita si möi fagai. Na ahele'ö ba ökaonido, na alösudo ba öfazawado. Hadia geluahania, so dombua pesan ba da'a, menurut ya'odo. Pertama, na ötolo nawöu niha, ba böi so geluaha khöu da'ö. Ötolo ia faoma fa'ahele dödö. So niha khöda, tatolo nawöda, ba no mo'i odolo tolo danö sa, so geluaha khöda sa no tafaöndrö gi odolo tolo. Ya. Nomor 2. Me ya'ita andre niha si fagölö-gölö omböita Lowalangi, no sewajarnia saling menolong ita. No sinangea tafalua da'ö. Eluahania, tabali'ö wanolo nawöda andre no tobali kewajiban. Harus tafaluae ba nawöda niha. Iada'e masuk ita ba nomoro 4. Na lö morekha mo'ene, na lö modoi momanaze. Fa'u-fa'u ndra matua ba tödö gae ndra alawe. Ba na no morekha mo'ene, na no modoi momanaze, söfu zita ndra matua, söfu haria ndra alawe. Hadia geluahania? Na oya gabula dödöu sanandraigö ya'ugö ma'ökhö, ba tenga fangafurumö da'ö, no si tobali fangatarö. Eluahania, fefu masalah si göna ya'ugö, öbali'ö ia fangatarö botou. Na no sa'ae morekha, ba alösö sa'ae na no morekha. Si mane da'ö. Terkadang masalah da'ö datang khöda sebagai cobaan taŵa'ö. Tapi padahal so dewasa khö fa'aurida. Kurang lebih si mane da'ö geluahania menurut ya'o. Ba na so nasa dania si tobali nönö-nönö khö ndra kawan-kawan, khö ndra ama ina, ndra talifusö fefu, silakan minönö tou ba kolom komentar, alau falailö. Pasti saya balas, pasti ubalas na so komentar tou dania, dan tatohugö ia na so misalnya yang perlu kita bicarakan lebih jauh. Ato ita ba wamalua si sökhi, alio berhasil. Ato ita ba wamalua lala halöŵö, alio te'o'ozui. Lö alio manö te'o'ozui na ya'ita. Na ba lala halöŵö ia, böi ya'o-ya'o manö. Harö manö khögu, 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 ya'o zohalöŵö göi, khögu, khögu fefu. Lö alio awai lala halöŵö dan na ya'ita. Ya. Kurang lebih si manö da'ö geluahania manö. Eda'a, masuk ita ba nomor 7, nomor 7. Sekali lagi saya ingatkan dulu, jangan lupa untuk di-subscribe, ya, supaya saya semakin semangat untuk membuat konten-konten yang lebih menarik. Atau ke nomor 7 lagi, no. Sanörö ga'unasi, sanörö soene. Tafaogö lala wofanö, tafao famalua he. Hadia geluahania? Geluahania da'a, na sofanö ita ba lala, ba faoma fagohi-gohi tanö ita. Na so masalamö, na so masaladu, faoma böi tasuko-suko kelemahan nawöda. Na so kelemahanmö ba ututupi. Na so göi kelemahangu, ba ututupi. Ya, saling menutupi. Tenga taboka-bokai gafusiala nawöda. Karena manusia itu punya kelemahan masing-masing. Kesempurnaan tidak ada pada diri manusia. Kesempurnaan itu ha ba khö Lowalangi. Seperti itu. Tatohugö ba numero 8. Gimana? Udah siap? Oke, nomor 8. Me böröta me mokefo, oya khömö kese-kese. Na falukha faleke, na fondra fakhai ahe. Hiza me ahori gana'a me ahori gefe, lö sa'ae rufia lö karate, lö fa'omasiu khögu ma'e, labu'ögu ya'ö lau mate. Hadia geluahania da'a? Isangakali da'a. Me inötö sikhou mege ba tao agu ndra'ugö. Inötö mokefeu ba talifusögu ndra'ugö. No sa'ae lö hadöi kefemö, labu'ögu, lau mate bisa ba da'ö. Jadi kurang lebih seperti itu. Böi talau khöda da'ö. Auri, fa'amate, fa'abasaki, fa'alumana, fa'omuso dödö, fa'abu dödö, fao-fao manö ita. Böi na dania ginötö abu dödö ba tarai nawöda, so wa'omuso dödö sa ba kao ita. Böi si mane da'ö. Jadi hulö zi mane da'ö, amaedoragu, ma lailögu si otarai khögu ba da'a. Dan böi olifu ita mege nonö, na so nitambakhöda nasa, tanönö tou ba kolom komentar. Dan jangan, sekali lagi saya katakan, böi olifu ita ta-subscribe, ta-like, dan ta-komen, supaya saya bisa lebih berkonten lagi dan lebih berkreatif untuk menyenangkan teman-teman semua dan untuk mengingatkan budaya Indonesia. Terima kasih. Salam Ono Niha. Falukha ita minggu depan. Ya'ahowu.